Parashat Kedoshim, Parashat Kedoshim a imu masat pen u chu ipi ham tile, Kedoshim tihiyu ki kodesh ani Hashem Elokechem. Nangho keima bangin thengtho uvin, kei chu navakai Pathen u chu keima kahi. Gagil thei khop sel khat chu ipi ham le, laiya eiho thengtho ding tina chu, eiho chu ipi thengtho thei diu ham. Ipi thengtho thei diu ham tile, hiche Havdalah Bracha a kona kimatdoh thei ta chu. Ipi matdoh diu ham, Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam, mavdil ben chodesh lechol. Mavdil ben chodesh lechol chu athengtho le athengtho lou kikah a nakhen tum jeh in. Uvein or lechoshech, athim le vah kikah a nakhen tum jeh in. Uvein Israel la'amim, chule Israel chate toh namdang te ho lah a nakhen tum jeh in. Uvayom hashvi'i lesheshet yemei ma'aseh. Ni sagi ni le natohna ding ni gup sung sese toh nakhen tum jeh in, hiti chu nangma kathangvah e tia hung kisei chu. Ipi le, achaina a Baruch atah Hashem, mavdil ben chodesh lechol. Nangma thangvah in um ahi, athengtho le athengtho lou kikah a khentumna nabol jeh in kiti chu. Hichea kona chu thengthona ding dan khat hin kimatdoh thei khat chu ipi ham tile, ipi thengtho ding ham, chol panna bei hoa kona, kikangsei a kona thengthona lampang chu hung kijon thei ati chu. Ipi ham le panna bei ho chu hapta masa Parashat Acharei Mot a ichan ham khat geiya in sei toh chu. Tun Shabbat chungchang thu neo khat sei leu hen, ipi ham tile, laiya thengtho ding kiti pa hi Shabbat hi thengthona toh hung kitekah chu. Hijeh chun Shabbat hoitah a init uva ahile, Israel te toh namdang te ahung kikhetna lou pen tah chu adang hilouva Shabbat hi chu. Adang dang chu umna ve ta jeng jongle, a main important pen tah chu Shabbat hung hita hi chu. Ijeh inem itile Shabbat ni init uva kona eiho hin thengthona lampang hin nailut thei u na. Chuti ahile Shabbat ni ha ipi tile kanit doh thei ding ham? Question aha len pen, aha gin pen jing kei chu ipi ham chu hung hita chu. Ipi ti nit doh thei ding ham tile, abailam pen tah a mi khat chu kache ta chu. Aneh kha lou beh tekah bang eiho hi Israel gam jona che diu ta chu. Israel gam jona che leu hen bu neh ho, ipi ho, kikhe mai thei chu, kikhet vanga chu, hin bol bol ting tah leu, hung kijou chu, nom hung kisa chu. Chuti bang banga chu eihon jong tua, nalungsung le namit in nakah in nalang langa che hih uvin tia Shema sei teng le sei sei jing bang uva chu, Shema banga chu ilungsung in bol in tipa chu bol lou tia lhoh bol in, ipi ham bol in tipa chu bol uva. Hiti chu hin bol bol ting tah leu Shabbat ni jong chu ahi ding dol tah hung kinit thei a, hung kijou chu. Apat pat na vang chu hah ti chu, hah teitei chu thil jouse chu ibol tiu tile hah ti chu, gym kichem pa jong chu ache ni masat pen ni a chu chol deh ing ti chu. Jing jongle, hung che che ting tah le nop ahin sah dom chu. Shema banga chu eihon jong Shabbat ni amasa pen a hung hah ti chu. Jo ding tia le ha hung hah ding, jing jongle, hin bol bol ting tah le, hung bai thei tipa chu tuchung Parasha a kona kijel doh nom u. Hung hin tele, Shabbat Shalom.